Esi documento, que si me permiten voi a pasar a lleer, ta consensuáu polos convocantes de la rueda de prensa y ye un documento que apellamos El futuro de la llingua asturiana, acordies cola Llei Wert y les reclamaciones de la comunidá educativa asturiana. Con fecha 17 de avientu de 2013, la Academia de la Llingua Asturiana alvertía a la opinión pública del peligru que corría la enseñanza del asturianu si nun se contemplaba una correición amañosa del articuláu de la LOMCE, Llei Orgánica de Meyora de la Calidá Educativa, popularmente denomada Llei Wert, que plantegaba'l gobiernu del Partíu Popular en Madrid. L'Academia facía, amás, un llamáu al gobiernu del Principáu d'Asturies pa que tomare nes sos manes la esixencia d'una solución definitiva a los problemes d'escolarización de la llingua asturiana. De mou paralelu, otres instancies y organizaciones, como los sindicatos de... Evidentemente, porque, como ya falamos en la otra rueda de prensa, todo lo que se lexisla dende Madrid siempre fala de les llingües cooficiales. Les llingües que no son cooficiales no existen a efectos de llexislación del gobierno central. Y por eso en la propuesta nuesa lo que decíamos yera que en ese, porque el apartao, digamos, dedicao a les llingües, ye el mesmo en todos los apartaos de la Llei Wert, con independencia de la estaya educativa a la que se refiera. O sea, ye el mesmo en educación primaria, que la mesma redacción, ye el mesmo en educación secundaria, en bachillerato, etcétera, ¿no?